on Team Go Steel ja me hakkame selle loo ajal jälle driftima. Tšau. Mina olen Jarmo Luht. Alates eelmisest aastast on kogu meeskonna logistika jäänud aga rohkem minu peale, et valida hotellid, panna liikumisteekonnad paika, kuidas saada kohale, tehnika, inimesed. Mõned juba on see hea, et jäi minu peale, ma saan ise valida, mis hotellis me oleme ja tubade valikul saan ise teha. Sõidustiili erinevused meil kõik ilmselt on kõigile teada juba, et tema mõtleb, analüüsib, paneb paika, mis mida tegema, mida muuta. Minu puhul see reegel ei kehti. Teeme seda, mis tuleb ja kuidas tuleb. Ja kui läheb katki, siis läheb katki lihtsalt. Jutt lõppen. Okay, we checked all four systems, and there you go, on modulation, all four, and team was a go. Roger, you're loud and clear here also. Oh, I have slipped the surly bonds of Earth. And danced the skies on laughter-silvered wings. Sunward I've climbed. I've joined the tumbling mirth of sun-split clouds and done 100 things you have not dreamed of. Wheeled and soared and swung. Mina olen Kertu ja osalen tiimi tegevustes nüüd juba kolmandat hooaega. Minu esimene tegevus nii-öelda oli see, et mulle meeldis üritustel võistusi pildistada. Lisaks piltidele on väga oluline, või üleüldse on tegelikult omavahel seotud sotsiaalmeedia. Ja minu üheks ülesandeks ongi tiimi Facebooki lehe haldamine. Tiimi jaoks on kindlasti väga oluline tiimi välimus ja riietus. Et seda nii meie enda riided kui ka fännide riided ja tooted. Mina tellin need, mina teen neile disaini. Võistustel on väga oluline meil jääda pildile, nii piltidele kui videotele ja lisaks autodele on väga oluline ka tiimi välja nägemine promotüdrukute näol. Ja promotüdrukute organiseerimine, nende riietus, see on kõik minu kanda. Väga oluline see, et teada, kui palju kulub reffe, kütust, kui palju läheb majutuse peale või võistuste sõitmise jaoks raha. Mina jälgin seda, et palju läheb. Aegalt küsin Piksi või Rauli käest, et mitu reffi neil kulus. Nad küll ei taha seda üldse mulle kunagi öelda. Aga minu ülesanne on siis seda jälgida, et palju midagi läheb, et kindlasti eelarves kinni pidada. Mina olen siis Kristjan ja minu roll on siis Team Ghostis autode tehniline osa. Pean tegema kogu auto checki ja alates refi rõhust kuni õlideni, kütused ja kõik see pool. Ja siis boksi korrasolek on siis minu eriala seal. Mina olen siis Raul ja Team Ghostis siis koos Kristjaniga hoolitseme boksi eest. Ja minu spetsial ülesanne on siis rehvi rõhk ja selle kõigi organiseerimine õigeks ajaks.